Mae sesiynau adolygu Carlam Cymru ar gael ar wefan e-sgol. I gael mynediad i'r fideos a'r adnoddau, ewch i wefan e-sgol a chlickiwch ar Recordiadau o dan y tab Carlam Cymru. Yna, bydd angen defnyddio'r adran hidlo i chwilio am bwnc ac adnodd perthnasol. Enghraifft, os rydych eisiau chwilio a defnyddio adnodd mathemateg tegau, bydd angen clicio ar Cymraeg, mathemateg a tegau, ac yna bydd yr adnoddau perthnasol yn arddangos. Cliciwch ar y tab Manylion i ddarllen crynodeb o'r sesiwn, ac yna cliciwch ar Gweld i fynd i'r adnodd. Ar ôl i'r adnodd agor, bydd gennych mynediad i'r fideo ac unrhyw adnodd cafodd ei defnyddio yn y sesiwn.